Mandi a ducj, o soi Bete, a, a, mi, ni, sune Bete. Mandi fruts. Savêso che o ai let sul gjornâl che te citât là che o soi a stâ e je la zornade dai zûcs? E cui che al rive prin al vinç. Ma no sai ce. Ma stant che jo o soi Bete, o ai decidût di partecipâ istès, parcè che o soi simpri plene di ideis. E duncje, savêso ce che us propon? Us propon il zûc Mangje ovuts. Nus coventin une butilie di plastiche, un taiarin, ocjo di no fâsi mâl, eh? Fasêsi judâ di un grant. Fuarpis, spali, un penarel blu, un neri e un ros indelebii. Une balute di chês cu la forme di uvut, come cheste. Pôc plui in jù dal cuel de butilie, disegnait l'ôr. Al pues jessi dret, se o volês fâ un pessut, o dintât par trasformâlu intun scuâl. Jo lu fâs a forme di pes. Cumò taìn l'ôr. E cumò colorìnlu, disegnant il nestri pessut. Cjolêt l'uvut. Ancje chi disegnìn un biel pessut. E cumò cu lis fuarpis sbusait la part inferiôr. Cussì. Fasêsi judâ di un grant a fâ chescj passaçs. Metêt dentri il spali e fasêt un grop. E tornait a sierâ l'ovut. Fasêt une busute ancje sul tapon de butilie. Oh, ma fasêsi judâ di un grant. Impirait cumò chê altre estremitât dal spali e tornait a fâ un grop, ancje ca dentri dal tapon. Sêso pronts par zuiâ? Cumò o vês di provâ a fâ jentrâ la balute dentri de bocje dal pessut. Jo! Oh!